Константин Долгашов Раҫҫей ӳнерӗнче палӑрса тӑракан сӑрӑ ӑсти. Оренбург тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ вырӑс ачи ҫар хыҫҫӑн Шупашкара ӳнерпе графика факультетне вӗренме килнӗ те кунта яланлӑхах юлнӑ. Чӑваш халӑх художникӗн «Саншӑн юрлатӑп, тӑван енӗм» ярӑмне кӑҫал республикӑн патшалӑх программине илме тӑратнӑ. Константин Долгашовӑн пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Сӑрӑ ӑсти, хӑй аслӑ пӗлӳ илнӗ педагогика университечӗн профессорӗ, студентсене те вӗрентет, ӑслӑлӑхра тӗпчевсем ҫырать. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре, Европӑра иртекен пленэрсене хутшӑнма та, Художниксен союзӗн йӗркелӳ ӗҫӗсене явӑҫса куравсем уҫма та ӗлкӗрет. Юлашки ҫулсенче вӑл пысӑк калӑпӑшлӑ, истори пӗлтерӗшлӗ хайлавӗсемпе тӗлӗнтерет. Патшалӑх премине илме тӑратнӑ 26 картинӑран пӗрин, сӑмахран, хӗр кӑларнӑ йӑлана сӑнарлакан Рябина Красная ятлин урлӑш тӑршшӗ 2 тата 3 метр ытларах. Долгашовӑн сӑнарӗсем пурнӑҫран. Ӗлӗкхи ӗҫ-пуҫа кӑтартнӑ пулсан та вӗсенче хальхи ҫынсене сӑнран палласа илме пулать. Пӗрре хам ҫуралса ӳснӗ Оренбург тӑрӑхӗнче курав ирттертӗм те унта пурӑнакан чӑвашсем кунти ҫӗре-шыва анчах мар, ентешӗсене палласа илсе куҫҫульне шӑлчӗҫ, мана пыра-пыра ыталарӗҫ, каласа парать Константин Александрович. Ман шухӑшпа, ҫак чӑваш культури ҫине Долгашов вырӑс ҫынни пулса пӑхни те питӗ хаклӑ. Мӗн чикрен ҫак япаласене курса ӳссе, ҫав сывлӑшпа сывласа, ҫак культурине пӗр шалтан пӗлнӗ ҫынсем урӑхларах тен пӑхӑпӑр, пӑхатпӑр ҫав культура япалисене. А вӑл вырӑс ҫынни пулса ҫав чӑваш капӑрӗсене, традицисене урӑхла пӑхса, тӗпчесе, хӑйӗн куҫӗпе курса ҫавӑн картина ҫинче сӑнарсене кӑтартнӑ. Константин Долгашов нумай ҫырать. Вӑл ҫутҫанталӑкӑн шав улшӑнакан кӑмӑлне куҫ вӗҫертми сӑнама кӑмӑллани сисӗнет. Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулисенче 27 курав йӗркелесе ирттернӗ ӳнерҫӗ пултарулӑх ҫулҫӳревӗсене чикӗ леш енне те ҫӳрет. Ҫакӑ ӑна, тен, тӗнчен тӗрлӗ енлӗхне ӗмӗрлӗх тӑван пулса тӑнӑ чӑваш тӑрӑхӗпе танлаштарса унӑн уйрӑмлӑхне ытларах туйса илме кирлӗ-тӗр. Мана сӑрӑ ӳнерӗнче аталанса ҫӗнӗлӗхсем уҫма, хампа юнашар пурӑнакан ҫынсене чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине тӗпчеме шутсӑр кӑсӑклӑ, тет Долгашов. Чӑваш туйне ҫырма пуҫличчен, сӑмахран, вӑл ҫак йӑлан мешехине сакӑр ҫул тарӑннӑн тӗпченӗ иккен. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑваш тумтирне, капӑрлӑх пайӗсене мӗн таран пысӑк юратупа сӑнаса ӳкернине чуна тивмелле каласа парать художник. Атӑл атте теми те уншӑн ют мар. Константин Лугашов Атӑл темине хӑйӗн картининче тоже питӗ лайӑх кӑтартать, тӗпчесе кӑтартать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ун плюс темине те, Левитан темине те вӑл кӑтартса ун пысӑк картина пур Левитанпа Кувшинникова ҫав картина конкурса тӑратнӑ. Художникӑн хайлавӗсем Польшӑпа Германири, Швеципе Финляндири, Франципе Англири, Швейцарипе Италири, Америкӑри музейсенче, уйрӑм ҫынсенче упранаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Етӗрне тӑрӑхӗнчен те Мордвинов ҫӗршывӗнче ӳнер музейӗ уҫас тесе нумай тӑрӑшнӑ иккен маҫтӑр. Тӳрех хӑйӗн 25 картинине парнеленӗ. Унта Раҫҫей художникӗсен 200 ытла хайлавӗ. Анчах Долгашов аллине пурте тӳрех палласа илеҫҫӗ. Ӳнерҫӗн хӑйӗн манери пур. Вӑл живопись енӗпе, тӗс енӗпе, композици енӗпе, фактурӑпа, пастозность тетпӗр. Вот питӗ пысӑк фактурный мазоксем картин ҫинче вӑл Долгашовӑн почеркӗ. Тӗсӗсене питӗ таса хурать. Ҫав питӗ таса тӗссене пӗр-пӗринпе ҫыпӑҫтарма ведь питӗ йывӑр вӗсене. Тем более пысӑк формат ҫинче. Пӗр кӗвӗлентерсе ярать. Вӑл чӑнах та вӑл ҫав мастер анчах тума пултарать, пысӑк мастер тума пултарать ҫавӑн пек япаласене. Константин Долгашов вӗрентекен хӑй те вӗренме пӑрахмасть. Ҫакӑнта пытаннӑ-тӑр ӳнерти профессорӑн ялан ҫунса тӑма хистекен, утӑм хыҫҫӑн утӑм тума илӗртекен вӑй-хал ҫӑлкуҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.